Al lesid, depi les ziska lwes, ziska dan sant pei, Henrietta, dan sidwes, antie Moris prezan isi. Dan bann diferan landrwa dan Moris, ansam avek bann komite abitan, bann lakaz site EDC kot ena lamiant. Alor, anfet, finn ena dimoun prezan depi 32 diferan site parmi sa 57 la. E revandikasion prinsipal, li bien sinp, gouvernman bizin pran sarz demolision natirelman bann lakaz toksik ki gouvernman mem dir toksik, e osi li bizin rekonstrir lakaz. Depi Hansard 2015, kot minis alepok, setadir Raj Dayal, li ti ansarz lanvironnman, inn dir, nou dan prosesis pou finaliz, kan li inn fini dir ki manier li pou ansarz demolision, ki manier nou pou rekonstrir bann lakaz. We are in the process of finalizing how we're going to reconstruct houses, where we're going to reconstruct, and what will be the modalities. That will be taken care of by my colleague, the Vice Prime Minister, Honourable Shaukat Sudan. Savedir gouvernman pran langazman divan tou dimoun dan parlman, koumkwa li pou rekonstrir nouvo lakaz pou tou dimoun ki so lakaz finn demoli. E lerla ariv lane dernier, nou trouve ki gouvernman pa pe respekte sa. Lerla finn ena de gran manifestasion, e la, on dire enn zafer absoliman ridikil pe arive, kot minis Sinatambou vinn delavan, li fer enn gran zafer tap so lestoma mem, e li dir, anou la pou dir ki nou, nou pou pran sarz pou demoli lakaz toksik ki dimoun dayer pa gagn drwa pou handle, e li pou tir sa ek debaras sa bann pano lamiant. Me sa, li pe dir pa nanye mem sa. E li pa dir ki'nn sanze depi ki Dayal ek Sudan ti fini pran sa sarz la formelman a plizier lokazion. Mo'nn zis lir depi parlman parski li pli binding, koumadir. Malerezman, lamiant, li, koumadir, inpe kouma tip of the iceberg, bout pli danzere, pli irzan dan enn problem lozman ase zeneralize. Savedir boukou dimoun pe res dan sa bann lakaz lamiant an overcrowding mem, parski ena enn problem lozman an zeneral. Aster la, nou pe vinn delavan avek enn demann ki gouvernman azir dan kad so bann pouvwar ki li ena dapre konstitision pou azir dan lintere lasante piblik. Li inpe kouma li ti fer pou metro, pou devlopman piblik, me li pli grav ankor, savedir li bizin, si ena problem lor kisannla propriyeter sa lakaz la, parski li enn lakaz zeritie, kouma trwa kar nou tou res dan Moris, dan bann lakaz zeritie, nou konn problem la. Me si ena sa problem la, li bizin kol enn notis, donn enn dele, vinn detrir ek rearanze dapre enn plan. Sa nou revandikasion, enn program travay. Sa enn demann. Deziem demann, se tou bann dimoun dan tou sa bann site dan 57 plas, zot pe dir, zot pa pou les dimoun vinn fer reynion politik, ni depi gouvernman ki pa pe koz sa, ni depi tou bann parti lopozision ki tou le samdi fer konferans de pres san ki zot mansionn sa problem otan grav. Li apepre 2000 lakaz, dapre bann sif gouvernman, e lerla dapre nou lexperyans, kan nou met nou bann detay, kan nou, nou fer reynion ek kan nou fer portaport, li paret enn sif rezonab. Sa bann dimoun ki ankor res dan site CHA la, pena lemwayin sa. Zot pena lemwayin, nou pe dir gouvernman anlev lakaz la, pran lakaz la. Me se enn ki gouvernman pe dir, li kapav kas lakaz la, me nou, nou bizin trouv lemwayin pou remont li. Pa posib ditou. Parski ena boukou dimoun dan mo landrwa, zot pena travay. Si ena kandida ki pe vinn dan lakaz site, li kapav vinn koz tou koze, me pa koz zafer promet lakaz site ditou, li pou gagn problem, parski tro boukou bann ane dan. Ant ot, nou kapav dir, me sirtou lor size lozman lamiant, li enn gouvernman ki an debandad. Li pa zis an debandad, me li pe kouyonn nou e li pe koz manti an piblik. Alor, li inportan parski lapres ena enn rol kan linformasion fose, pou li, on dirait, koriz sa linformasion la. Kan dernie zafer nou gagne, rezon ki fer nou pe fer sa konferans de pres la, se dernie zafer nou gagne, se minis Tambour, Sinatambou, li vini, li dir, li tap lestoma, li dir gouvernman pou vinn demoli ou lakaz, gete oumem ki manier pou rekonstrir. Li pa dir sa? E mem pou demoli lakaz, li pe dir ou bizin ena papie later. Alor, nou trouv sa vremem inakseptab. Lorski nou, nou pe dir enn kestion liberte a linformasion ki dayer kabine minis finn deza rann piblik an avril 2002, ki zot ankor trouv pou bloke ziska zordi. E nou fer lapel, de lapel, nou fer lapel a lapres. Bann manm lapres finn gagn kopi rapor Addison an 2002. Nou fer lapel pou zot dimann zot redaksion, rann li piblik pou tou dimoun kone ki viv dan lakaz lamiant, ki ena ladan. Si nou krwar dan liberte linformasion, si ou ena linformasion la, ou bizin fer kone. Alor, nou fer lapel a manm lapres pou asire ki rapor Addison vinn piblik vremem, parski zot ena kopi. Deziem dimoun ki nou dir bizin azir, se Paul Bérenger limem. Parski li, li ti dan sa kabine minis, li ek Anerood Jugnauth ti partaz Premie Minis sa lepok la. Me Paul Bérenger limem, ki finn dan kabine minis, li ena kopi, me li, li bizin rann li piblik. Li, li bizin rann li piblik. Se so kabine minis ki pran sa desizion la. Li, li ena kopi, rann li piblik. Prezidan, malgre nou, nou trouve ki gouvernman ale, gouvernman vini, enn deryer lot, zot napena enn vre politik lor kestion problem lozman. Nou dan enn kriz lozman, zot pena enn solision. Ou bann les la ankor vinn dir ou koumsa, lor lakaz lamiant, ki manier li responsab pou dir ou li demoli 300 lakaz dan prosin trwa bann ane, 100 lakaz par an, e dan 20 an, li pa ankor fini. Ebien, li dan sa sante la, li bizin atann ziska 20 an. Li inakseptab. Nou pa kapav al dan sa kalite direksion la. Nou bizin dimann gouvernman vini delavan enn plan e anonse landrwa par landrwa, lari par lari, kouma li pe koumanse, ki manier li pe kas sa bann lakaz. E nou bizin, bann gouvernman ki vini, zot bizin get bien ki politik zot pe propoze an term lekonomi pou dimoun. Parski bien, nou pa kapav kontign met dimoun dan enn sitiasion intenab. Setadir, anmemtan, ou ankouraz bann lanplwa balbate, bann lanplwa preker, e lerla, ou fer enn plan lozman, ou dir dimoun andete, lor 20 an, 25 an, pou pey lakaz, e kouma li pou pey sa? Si ou pe donn bann lanplwa balbate, bann lanplwa tanporer. Alor, nou bizin get osi sitiasion pli larz lor kestion lekonomi, nou bizin vinn enn plan pou gete ki manier nou ena bann travay avek bann saler dign, bann travay an sekirite, ek enn plan lozman kot nou fer fas a sa plis ki 50 000 demann lakaz ki ena la, enn rezis nasional lozman. Se lerla ki nou kapav amenn enn solision pou tou problem ki dimoun pe fer fas, e sirtou problem irzan bann dimoun ki pe res dan lakaz lamiant, pou zot fami e pou bann dimoun ki res